Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti Einarssyni frá Hæli. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, eins og ég talaði um áðan þá ætlum við núna að fara yfir í driftið. En já, Íslandsmóti í driftið búið að vera í fullum gangi í allt sumar og þáttaka búið að vera virkilega góð. Og já, ég fór aðeins öðru sér leið núna og ákvað að tala við dómara í þetta sinn og það hún Fjóla Dóra Sæmundsdóttir hérna frá Selfossi, komdu blessuð og sæl. Já, komfaldið. Herði, ég ætla nú bara að byrja, spyrja þig, já, þú fórst bara í að, beint í að dæma í drifti? Já, ég ákvað að fara smá svona námskeið í byrju sumars til að geta tekið þátt í þessu. Og hvernig er svona að dæma í drifti? Hvað eru það sem þið eru að fylgjast með? Það var mjög skemmtilegt, en mjög erfitt líka í leiðinni. Já. En við erum alveg að horfa svona línu í gegnum brautina og gráðuna, svo hvað býtum við mikið á hlið. Og svo setjum við þetta teilur á nokkur hótt sem eru þetta tekinn skattata. Og það er þú skort að bílinni að vera nálagt með framendan eða afturendan á hlið. Já, þannig að það er mjög mikið nákvæmt, þannig að þú ert að hafa nákvæmt auga. Já, það við erum þrjú að dæma í hver skipti. Og einn dæmi línu og einn dæmi sem þetta gráðuna og svo líka sjóið, hvort það sé mikið til reykur eða bara eitthvað svona sem gerir flott. Og já, þetta er, má segja, sko, driftið er nú eitt áhorfendasta sport sem maður getur komist í tök við. Já, mjög. Allan að búið virka mikið af keppendum sem maður byrjuð sem að svo minka þessu lokin. Er það ekki líka bara þetta nú ekkert ókeypi sport, menn eru beila bílarnir svona þegar líður á? Jú, mótarar springa og svona, það gerist allt. Þannig að þetta svolítið keppnis? Já. En, já, svona, miður hvernig keppnin samt búin að vera, já, þá hann Aron Jarl, hann hefur verið svona fremstu með að jafninga, en keppnin í ári samt búin að vera rosalega, jöfn, Þórir Örn vann í fyrra eða ekki? Jú. Já. Og nú hann Aron Jarl að koma sterkur. Já. En það allir á BMW með það ekki, eða eru ykkur aðrir á ykkur öðrum bílum? Já, það mestu parturinn BMW, en það alls konar tegundir af bílum í líka. Já. Ykkur ástæð fyrir að menn eru að velja BMW hérna, veistu, í keppnunum hérna á Íslandi? Nei, ég það veit ekki alveg þetta, en það verður að falla líka við BMW við að drifta þeim. En já, þegar í keppninni sjálfur, þá eru þið, sem að þið dómararnir, þið dæmið eftir því hversu mikill reykur kemur og hvað reykast ekki á keilur eða? Já, sem sagt, bara hversu nálægt keilum og þeir verða sem sagt að fylgja línunni sem við setjum í brautina, sem sagt, yfir brautina alla. Þannig að þið, og þannig að þið gerir þetta svolítið krefjandi? Já, mjög. En já, svona, að fylgjast með svona keppni þá eru það væntalega mikið sem að þarf að fylgja, þið eru þrír alltaf að dæma, sem sagt. Já, með þrjú sem að dæmum. Og eru þá mismunandi stig frá hverjum og ykkur einum með það? Já, þú veist, við höfum bara einhver 25 stig plus 10 stig sem eru 35 í heildina sem við höfum og það er þess að fá tvö rönn til að keyra og það er alltaf betra rönnu hvað færi mikið og það er alltaf tveir sem eru á móti. Já. Og svo sem sagt, hefur hærri töluna hangjast áfram. En, já, hvað er svo, keppað svo þeir sem eru hæstir að stigum gegn hvor öðrum eða? Já, sem sagt, svo gengur þetta koll að kolli og sem sagt, þá keftum þriðja, fjórða seti og svo, þú veist, keftum fyrst og annað. Þannig að það er, þannig að verði þá ekki bílstjórinn alltaf brjálaður út í ykkur dómarana? Jú, það getur alveg orðið það. Já, já. En það er fara nú valla, það er nú bara kallmenn að keppa í þessu, þannig að það þóri kannski enginn að rífast við þig? Já, allar ekki fengið neitt á mig. Nei. Ekki eins og er. Ekki en þá. Nei. En, já, maður fer í gegnum sportið, svo ertu það ekki komin í motocrossi líka? Jú, ég í því líka. Já, þannig að þetta að verða bara allt sem tengist mótorum. Já, það er það. Og en hérna hvernig eru svona Íslandsmótin búin að vera í sumar fyrir motocrossi? Eru ja veðráttan og eru brautirnar búin að vera góðar? Já, allan það keppni sem ég búin að keppa. Það allan búin að mjög góð, sem gott veður og er þetta bara fyrsta sumar mitt í því? Já, já. Já, en brautirnar fínar? Já. En hvernig eru svona, þú veist, brautir annars staðar eins og ja hérna á Selfossi, hvernig eru svona aðstæður til að æfa sig í motocrossi hérna? Hún er mjög fín. Þetta moldabraut hérna. Já. Og það hjálpa manni mikið. Ha? Það hjálpa manni mikið.
það var ekki vant að detta. Nei, en já, þú ert greinlega komin í þessa alveg bara delluna eins og að leggu sig, þú motocross og svo ertu dómar í drifti. Já. Ja. Og hvað hérna, ætlar þú kannski að keppa ykkur tíma í drifti sjálf? Já, held ég haldi mig bara við dómaran. Já, já, halda sig við dómaran, nákvæm. Já. En já, svona í lokinu, já, það eru framöndan fyrir þá áhuga sama, þá eru það ekki hægt að sjá allt svona drift á Íslandi, það þið eru með eitthvað Facebook-grúpu við það ekki sem að menn geta fylgst með svona? Já, sem driftdeild AHH er á Facebook. Mm-hmm. Og... það er sett inn á úrslitastöður og svoleiðis, sett í keppni og hvernig Íslandsmóti stendur og svoleiðis og allar upplýsingar. Já, þannig að fólk getur fylgst með þarna náttúrulega næstu umferðum. Já. Já. Já, Fjóla, þú eru að þakka að kjærlega fyrir að gefa ykkur tíma og já, gangið vel í dómkjæslunni. Já, það var ekkert. Bestu þakkir. Takk það. Já, þetta á meira til í driftdeild AIH á Facebook, þið getið séð allt það. Já, ef ég að skilja þetta rétt, þá eru já, 5 umferðir búnar af 6 en svo síðast umferðir 27. Ef ég að tólka þetta rétt, en þá eru ljóstu hver verður Íslandsmeistari. En það allan þannig að það hægt að fylgjast með þessu öllu inn á driftdeild AIH og líka drift á Íslandi. En helgina var það nú þannig að ja sem sagt að úrslitin í heildsinni var þannig að Aron Jarl Hillers hann sigraði með 112 stig, öðru sæti Sigurjón Eli Eiríksson með 88 stig, þriðja sæti Patrik Snær Bjarnason með 76 og í fjórða sæti var Þórir Örn Eyjólfsson með 60 stig. 5. til 7. sæti var Haukur Gíslason og Snæþór Ingi Jónsson. Jósefsson með 34 stig og svo í 7. til 8. Var Arnar Már Arnarsson og Bjarni Þór Pétursson með 33 stig og 9. til 11. Voru þeir Anton Örn Vilhjánsson, Konráð Freyr Guðmason og Jökull Atli Harðarsson með 12 stig. Og já, ef ég að lesa rétt úr úrslitum þá Aron Jarl Hilles efstu með samtals 460 stig eftir fyrstu 5 umferðina Sigurjón Eli Eiríksson í öðru með 410. Þórir Örn Eyjólfsson með 374 stig, Patrik Snær Bjarnason með 298. Alexander Sigurðsson með 146 stig, Ármann Ingi Ingvason með 126 stig, Konráð Karl Antonsson með 99 stig og Haukur Gíslason fyrir ofan hann með 113 og Snæþór Ingi Jósefsson með 99. Allt þetta og gott meiri það inn á driftdeild AIH. En við ætlum að kíkja á loka viðmælda kvöldsins, það hann Baldur Þór Ragnarsson sem já, styrta þjálfari í körfuknattleik en hann var ásamt Íslenska landsliðinu sem að náði þeim frábæra árangurinn á öðru sæti á Evrópumeistaramótinu. Allt sem tengist íþróttum. Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM.